Alla amnetto a ghost time in modalità on Bello Leo Che t'aspetti scusa Leo che ping ha uno Ti vogliamo bene Leo Sì, va bene, dai, già cominciamo bene Torna, dai Da me Non so se posso aiutarti Occhio, occhio che ti fa perché questo è un prodiestro Buona Bella Non ho fatto neanche Arriva dal centro Finisera Non ti preoccupare Puttana sua madre Ma che cazzo li hai fatto Sì, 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 vedevo che li stai sprando Si spara un troppo di loro, attenzione, abbiamo vantaggio Oddio, che scherzo È in casetta, io, mi sa No, non è raffa Ma va Dov'è, l'anno? Assista Beh, ho fatto tanto, chiuso Dov'è forte? Oh, scaletta Il do'è forte, eh? Mino uno Alex, c'è il Buon giorno Cosa, shorty? No, non ti compri, ti compri Non ti compri Sì, ti compri Ah, io so terreno, uguale Qualcuno ha Lo giallo Tanto per Volevo provarlo E mi piace Uno, due No, tu racista Dio, santissimo Che tua madre È morto Arriva, arriva, arriva Scusa Scusa Vali in bocca, no Fede sopra È sopra Ti ho detto, va lì È morto la turra, due di terri Ah, mamma mia, mamma mia, mamma mia Scrivono in greco, scrivono Ma chi è che la sa con la lingua di merda? Ah, io so il tedesco, l'italiano E' il sigiliano Maia, mamma mia Strano, non ce ne ho mai Stracanazzo, cane Cazzo me ne faccio la legota 116 Ti pare che sono uno skill? Ho il CZ Porto che va Che cazzo io ho fatto L'ho distrutto, eh Eh, vabbè, sono in due Guarda, assist e assist anche sull'altro Guarda, guarda Aspetta, aspetta, esci, esci Prendilo, però Te lo prendi assist, eh, 100% Guarda Guardalo, 41, un braccio Ringrazio Dio Aspetta che mi curo Ringrazio Dio Oh, chiude posto Guarda Ma che me li faccio in chi? Oggi non devo farci vuol Per essere al 100% Io lo do, non è che finisce là Sì, ma Sì, ma Sopra di te Ehi, servizio Ragazzi, ma che fa tutto sto bordello? Sì, ma che ti metti a scuola? Sì, ma non hai Sì, ma che cazzo lì? Ah, sì, stai trovando la televisione Non c'è che ho fatto Un colpo, io Dietro, dietro Vai, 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 vai Vai, sì, ma dove cazzo lì? Postati da là Sì, ma che cazzo lì? Sì, ma che cazzo lì? Io porco Bravo team wins Guarda Guarda il Mega Plum di Davide Non l'ho vista Non l'ho vista Non muore, Fede, muore Sì, non muore Due cecchinate alla schiena Non sono mai sufficienti Figurti le mie armi Perché con gli assist Sarei in pari Tre assist anch'io Ho tre assist e non ho gli hide Penso se avevo gli hide Ero a 22, 23 Io Bella lì Minchia, mi ha retto la Bella lì Bella lì Bella lì Di Arctic Loro mi sglicciano di Arctic No, il mio tipice è lo proprio È venuto È venuto È venuto Dio, povero Ma fatto Leo, il ritorno di Leo Minchia Che vuoi andare No, la mano che si muove Non vuoi fare Mi sono ammalato Casino Mi spianti Io, povero Non ne miro uno Veramente Sto giocando La madonna Eh, oh Eh, non siamo ancora Del perito Dei colpita Ma io che mi spona Dai, dai che mi spona Dov'è, dov'è Madonna Diablo Eh, faccio qualche slalom Guarda, guarda, ora scendo le scale E muoio Un balonze 4-3 con questi coglioni sto facendo C'è un casino Madonna Madonna mia, chi è bomba il CZ da qui BOOM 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 Il pro di ESL Ma, ti sembrava caccao Tavolta il puro Oh, no, no, no Oh, ma Ciao, shorty Ciao Aiutatemi Eh, scusa Mi è arrivato in muso Ok, figli di broia Di cattiveria, vero Però è che se nemmeno lo coprite Quel povero ragazzo di là È in base vostra, ragazzi Voi nemmeno lo avete capito No, no, no È tutto No, è divani, minchia No, non c'è, non c'è C'è stato, allora, bomba Vabbè, va Chiamiamo le chiave Dov'è? Assist Hai fettato sufficiente Quarto assist Ovvio Se lo stai in quattro Tranquillo